Pretty barati le bathahaselli ba rona ba lenaneo le monate la Sesotho Adventist Sermons and Programs. Re ya leboha hore ebe le ntse le na le rona hona jwale. Moholo Moribe ke enwa le ntse le mmona, ke enwa ka pele ho nna, o se a le ready o tla fana ka molaetsa wa hae. Hona jwale re tla ke re nke nakonyana hanyane re dumelle hore batho ba nne ba kene. Re tshepa hore le ile la natefelwa ke pale e monate ye re etseditsweng ke mme Mmasentle Makgetha, moo a neng a re bontsha ka bohlokwa ba ho memela Morena Modimo le rona ditseleng ha re ntse re tsamaya le mesebetsing yohle ya rona ya letsatsi le letsatsi. A re memela hore re skebe ra re Modimo a tsamaye kapo Jesu a tlohe a ye ka maheng ka kwana, hoba o tla ya ka maheng a siye wena ka mona, ebe mahe a pholoha wena ha o pholohe ngwana mme. Ka nako ena ke a bona hore batho ntse ba kena ka bonngwe, ke tshepa hore bonyane ba tla be ba e fumane video ena mo e teng. Ka nako ena ha re qala ke tla kopa re inamiseng dihlooho thapelong, re behe program ena ya rona ya motshehare le moholo wa rona Ntate Moribe ka pele ho Morena Modimo. Ha re inamiseng dihlooho thapelong. Ntate le Morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste, re inela ho wena ntate ka nako ena ha re kena karolong ena ya bobedi ya mosebetsi ona wa rona kapa program ena ya rona ya letsatsi lena. Jehova, rona re le bamamedi ba o tlabeng ba mametse ditaba tse tswang ho wena, re inela ho wena ntate. Re fana ka ditsebe, re fana ka dipelo, re fana ka dikelello tsa rona ntate, hore o ko o bue le rona ka ditaba tseo se ntse o re lokiseditse tsona, di ke di dule dipelong le dikelellong tsa rona. Re beha eo o mo kgethileng e le molomo wa hao letsatsing lena ho tla re arolelana le rona bohobe bo wena ntate o hlophileng. Ntate Moribe, ke kopa ntate ena a tle a kokobele, wena o tlo o phahame ho tsohle tse tla tswa lelemeng la hae, tse tla hlaha kelellong ya hae, le tse tswang ho wena ha ya le heavenly inspired, mme di tle di re phahamisetse hodimo, di re atametse ho wena Jehova. Ka nako ena ntate re inela ho wena, re re ntate bua le rona, re mametse ka Jesu Kriste Morena le mmoloki wa rona re a rapela. Amen. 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 Ka nako ena ntate moholo Moribe, ke nako ya hao ntate, Morena Modimo a be le wena. Ke a leboha haholo ntate le tete. Morena o itse hantle le wena moholo wa ka. Ntate. Ke a leboha ntate. Babuhi ba kgabane, ke a le dumedisa ka lebitso le ratehang le letle la Morena Jesu. Mme re lebile haholo ntate le tete ka hore beha moyeng nna mmoho le kgaitsedi ya ka mme Mama Kgetha. Mme re boka Morena ke hona ka sena seo o re etseditseng sona ntate. Mme re tlo tswela pele ka ditaba tseo re di hlophileng ka jeno lena. Babui ba ratehang, bekeng e fetileng ka nako e batlang e tshwana, ho ne ho bua ka taba ya kolobetso le dikateng le dikantle tsa yona. Mme ya neng a tshwere ditaba tseo ke yena ntate le tete ka sebele. Kolobetso ena ke lakatsa hore ke thetse kgutshwanyane hore ke e nngwe ya ditaba tse bohlokwahadi ditabeng tsa leeto la rona la bokreste. Ke e nngwe ya taba e bohlokwa, e molemo haholo, eo ka yona e bontshang hore kapa Bebele e bontshang ke letswalo ya bobedi. Mme Bebele re se tswetsweng ke nama, se tswetsweng ke moya, ke moya. Mme re lebile re dumela hore taba tseo re ile ra ba le nako ya hore re ke re di thuise hohle moo re leng hona teng, moo re leng bang hona teng. Mme kajeno re tlo tla shebana le sehloho se reng empa Noe a fumana mahau pela Jehova.
empa Noe a fumana mohau pela Jehova. Noe eo e be ke mang na? Noe ke e mong wa batho ba phetseng kgale pele morwallo ba teng. Batho ba phetseng kgale ka morao ga lefatshe le botswe le tsohle tseo lona Adama a be teng, a be le bana ke mong wa ditlolo tsa Adama. Mme Noe enwa Bibele e re yaba o fumana mohau mahlong a Jehova. Mohau o hlaloswa e le favor eo motho a etsetswang ho sa shebwa eng kapa eng. Ka sekgowa ho thwe ke unmerited favor. Favor e motho a o etsetsang yona a sa sheba hore o mo etseditse ka hore le ka hore, empa a o fa favor eo ka lebaka la boithatelo ba hae. Jwale Noe Modimo o ya mo fumantsha mohau ona. Ho latela Tite-kgalo ya 2 temana ya 10 le motso o mong e bontshang hore mohau wa Modimo o bonahetse, o ntso re ruta ho tela ho se tshabe Modimo le ho phela ka borapedi re ntse re lebeletse tshepo e lehlohonolo le ho hlaha ha kganya ya Modimo moholo Jesu Kriste ya iteletseng lefu hore ka rona a tla iketse se setjhaba se kgahliswang ke yena, mohau wa Modimo. Nakong ena eo Noe a fumana mohau, ebe ho no ho le jwang na? Mohau o ebe e ne le mohau o amanang le nakong ena eo Noe a fumana mohau, Bibele e re Modimo pelo ya hae e ne le ntsho. Ha tadima seo a se entseng, e seng diphoofolo, e seng dimela, e seng dithaba, e seng eng kapa eng, empa mmopo wa bana ba batho. Jwale hore mehopolo ya bona ha e tswella fela, motho o nahana bobe kajeno, o nahana bobe bona hore na o tla bo phethela jwang, hore na o tla bo phethela ka bo bong jwang. Motho e mong wa re sebe se kwaela ka se seng. Jwale batho ba nahana bana sebe se ke tla se kwaela ka se itseng jwang. Bibele e re nama yohle e tletse ke ho bolayana. Batho ba ne ba bolayana ho le hobe, empa Noe a fumana mohau mahlong a Jehova. Noe a fumana mohau mahlong a Jehova. Yaba Morena Jehova o bua le Noe o re, Noe, ke batla ho ripitla ho qeta batho. Pelo ya ka e ntsho ke batho. Pelo ya ka e ntsho ke batho bao ke ba entseng. Empa le ha ho le jwalo, Bibele e re Modimo ha etse letho a so tsebise bahlanka ba hae ba profeta, a so senole ditaba tsena ho bahlanka ba hae. Yaba ho ala leano la topollo, yaba ho ala fatshe hore na ke tlo lopolla batho jwang ho bohle ba tlang ho utlwa. A hlalosetsa Noe hore Noe ha reka ena o e hae tjena le tjena le tjena le tjena, ebe ntho e tjena, e mekato e tjena, o dile ka ntho itseng, o dile hore metsi a ska kena, hobane ke tlo tla ke nesa morwallo. Mohlomong Noe a botsa morwallo ke eng ho, hobane ka nako ena pula e ne soka ena, ka nako ena ho soka ho bonahala pula mahadima ho soka ho bonahala letho, empa Modimo a mo hlalosetsa hore lehodimong moo ke bokeletse metsi, le ka tlase ka moo ke bokeletse metsi, jwalo ka ho tseba ha ke ne ke etsa fatshe, ke le ntsha hona metsing moo, ke beha metsi a mang ka hodimo, ke beha metsi a mang ka tlase. Jwale ke tlo tla ke ntsha metsi ao a ka, jwale ke timetsa lefatshe ka ona, ke tlo nesa pula ya dikgomo le batho, pula e ngata, mme wena ke batla o bolokehe. Yaba Noe o dumela taba ena. Bibele se re e fela tumelo e tla ka kutlo
mekutlo ya lentswe la Modimo. Ya ba mme o dumelana le Modimo tabeng tsena hore o ntate o tjhotse Modimo a mo bontsha hore seo ke nang le tabatabelo ya sona ke hore batho ba phele bophelo bo tjena e seng bona bo ba bophelang. Ya ba mme o dumelana le Modimo tabeng tsena, ebe o no ka etsang ha e le wena? Ebe o no ka etsang ha e le wena? Na o no ka ba le tumelo na? Hobane Modimo Bibele e re ha thabele taba sehlabelo, empa o thabela kotlo, hore na re a mo utlwa na. Mehleng yona eno ya Noe, mehla e ne le mebe ka ho fetisisa, mehla eo batho ba ne ba bolayana, mehla eo batho ba ne ba nkelana basadi, mehla eo batho ba ne ba rekana ba bolaya ba bang, empa Noe a fumana mohau mahlong a Jehova. Na o batla ho bona mohau ho Jehova ngwaneso? Na o batla ho bona mohau ho Jehova na? Le wena o ka fumana mohau ona. Nakong eo batho e le dihwanka, e le di-giant, nakong eo ntho tsohle di le ntle, ho sa bonahale ka ho na le ntho e tla fetoha. Nako e re phelang ho yona e be ho jwang na? Mohlomong a re hetla morao re sheba bophelo bo re bo phelang, ebe ho jwang hona jwale ha re hetla morao? Ha re sheba ebe re bona maemo a le jwang na? Empa nakong ena eo Noe a fumana mohau ona, nakong eo ho nong ho le hobe ka ho fetisisa, Modimo fela taba ya hae ya motho e le ka sehloohong hore empa eno e ke mo entseng ke ya lokelang ho bolokeha, ke eo ka yona ke mo file matla a ho busa dintho tsohle, empa ke enwa ka jeno lena o fetohile. Modimo wa fumantsha Noe mohau. Batho ka nako eo ba ne ba rapela ntho efe kapa efe ba e rapelang, ba ne ba ikentseditse ditshwantsho tsa mofuta ofe kapa ofe, mme ba di rapela. Mme Bibele e re ba di rapelang ditshwantsho ba tla tshwana le tsona, ba rapelang ditshwantsho ba tla tshwana le tsona. Ho latela Psalm 115 temana 8, ntate Modimo o tjho jwalo. Ditaba tse ntse re di bua bana ba Modimo ke nnete ya Modimo, nnete e tiileng. Lefatshe le ne le se tjena ka tsela eo re le bonang le le ka yona. Lefatshe le ne le adilwe le le letle, le sena mangope, le sena dinokana tsena tse ngata-ngata tsena tse bakuweng ke kgoholeho ya mobu, le sena dithaba tse ding tse bakuweng ke taba ya ona moralo. Lefatshe ho le hotle, dimela di sa le ngata. Mme ke hopola hona ha e mona Lesotho mona dintho di ne ntse di le ntle, empa ka lebaka la ho se boloke tikoloho, ka lebaka la ho se hlokomele tikoloho, dintho di ntse di re fetohela, dintho re ntse re lahlehelwa ke tsona jwalo jwalo. Empa nakong ena ntho enngwe le enngwe e ne e le teng lefatsheng, ho sena tse jweng, tse fedisitsweng kapa tse tsamaileng le nako. Ka nako ena ntho enngwe le enngwe e ne ntse e le ntle. Molao wa Modimo ha o qala o furallwa ke batho, molao wa Modimo ha batho ba sa o boloke e ba ho ba hobe. Lentswe la Modimo ha batho ba sa le hloko e ba ho ba lefifi, le tlosa matsohong a bana ba batho ba tsamaya ka lefifi fela. Ho latela Psalm 119 temana 105, eo Dafita lentswe la hao ke le bone la maoto a ka, ke le seditseleng ya ka. Taba ena ha pala o e tlosa fela matsohong a hao e ba ho ba lefifi. Mme Bibele ke yona fela buka eo ha ra e bala ebe monga yona o teng
re bala re na le ke yona fela buka e na le nalane ya nako e telele ka ho fetisisa. Bebele ke buka ya bophelo, ke buka ya tsamaiso, ke buka yeo ha batho ba hloka ho haha dikamano ba ka shebang ho yona, ke buka yeo batho ha ba lahlehetswe ke tsela ba lokelang hore ba shebe tseleng tsa kgale, ba batle hore na tsela e nepahetseng ke efeng, ba lokelang ba shebe ho yona. Modimo wa fumantsha Noe mohau nakong ena eo ho no le hobe ka ho fetisisa, eo ho thweng monna o na matha ka basadi ba bangata ka ho fetisisa, eo ho thweng le basadi ba ne ba matha ka banna ba bangata ka ho fetisisa, ho sa tsotelle, ho sena tlhompho, ho sena letho, ntho engwe le engwe e etswa diterateng mona. Ebe nako eo re leng ho yona ke nako e jwang na? Modimo o batla ho fumantsha mohau, Modimo o batla ho fumantsha mohau. Moya wa ka wa sisimoha ha ke sheba nako e re leng ho yona. Morena Jesu o re ho tlhaba thata o re hoja dinako tsa seke tsa kgutsufatswa le bona ba halaledi ba ne ba keke ba ema. O re nakong eo ya o bolayang o tla hloma eka wa o phedisa. Ha ke batle ho teba ka taba tsena, empa hona jwale lefatshe le nakong eo le leng tlokotsing ka ho fetisisa, le nakong eo le leng tlokotsing ka ho fetisisa ya pheko efe kapa efe e ka hlahang ho thwe phekola corona. Na ke pheko e tla be hlaha ho Modimo na? Exodus kgaolo ya 15:26 na le Modimo hore ha le ka mamedisisa lentswe la ka, la boloka ditaelo tsa ka, e tla ba mafu ohle a tlileng ho ba le kgepeta a keke a letlela, hobane ke nna Jehova mooki wa lona. Ebe pheko e tlang e tla be tliswa ke hobane Jehova e le mooki na? Kapa e tla be hlaha mo e hlaha ngwana teng na? Mona moo Morena Jesu a re tiiseditseng hore nakong eo ya le bolayang le tla nahana hore wa le phedisa, e seka a ka re hauhela mohau wa hae. Ebe hona tje re ka o fumana boemong bofeng na? Re tla ditabeng tseo. Letsatsi la nna la tjhaba la dikela Noe a utlwa molaetsa ona wa Modimo, ya ba o bua le bantlo ya hae hore baeso Jehova o buile le nna, o itse e ka kgona re etse a reka ka yona, re tlo pholosa kapa yena o tla pholosa maphelo a rona. Ka hona mmameleng ha re etseng sena seo a itseng re se etse. Ya ba ho thwe ba tswela ka ntle ho motse ba sheba moo ho nang le patsi e ngata, moo ho nang le difate tse ngata, ya ba emisa moo bana ba etsa mosebetsi ona. Ba qala ho latela hore na Modimo na mo file plan e jwang, a mo file plan e jwang ya hore na a tla etseng. Ya ba Noe o qala jwalo ka tsela Modimo a mo hlalosetseng ka yona. A nke dithusi tsohle tseo a nahanang hore di tla sebetsa, tseo a di nkileng ka tumelo hore nthe e tla ntshebeletsa. Monna eo wa senatla seo se ne se le pela Modimo, ya ba o etsa mosebetsi ona. Mme ho thwe batho bohle ba ne ba tla ba re ha re tlo bonang mohlolo o teng ka mona, mohlolo o teng o etswang ke monna moholo ke eno o thweng ke Noe, o haha ntho mona eo a reng ho na le morwalo o tlang. Ha re soka ka bona mohlolo wa morwalo, ha re tsebe na ke eng yena nthwena, empa o hlalosa hore pula e tlana ya ditlwebelele, o hlalosa hore pula o tlana e sokang e bonwa, pula e tlana ye tla e kwaela lefatshe kaofela. Batho bana ba re hona ra tseba ho ntso lefatshe le nosetswa ka phoka jwalo ka ha e sa le ntso etsahala. Mme ntho ena motho ena e bolelang ruri ha se ntho e ka ya etsahalang.
ka hopola taba e reng ho na le basomi ba tla hlaha ba rena e kae pholo ya lona ha e sale bontata rona ba bile ba shwele ho ntso thwe Morena Jesu wa e kae pholo ya lona na Morena Modimo lentswe la hae tjho jwalo hore ho tla hlaha basomi ba tjhong jwalo batho bana ba fihla ba ntse ba mo sheba jwalo ka ha batho ba tloha dibakeng tsa bo bona e ka re ke a bona ba thora ba re sa lo bona mohlolo wa taba jwalo ka batho ba ya dibakeng mohlomong dibakeng tsa boitlhabollo ba re ba ke ba lo sheba mohlomong dibakeng tse kang bo zoo dibakeng tse kang bo matamong dibakeng tse kang mawatleng dibakeng tse kang mona moo ho bokeletsweng diphoofolo tse hlaha tse thalang ka mokgwa di thalang ka teng batho ba ya ba lo sheba monamolo wa mohlolo motho ya buang puo e sa tlwaelehang motho ena ha ba fihla ya ba ntse ba supisa ho Jehova a re nthwena ha ke iqapela yona empa ke utlwile ho Modimo wa rona a ba supisa hore le ha bona na maemo a jwang re ne re sa etswa tjena bebele re ngwana ka mphepelo ya hao mahlo a hao a tla kgahlwa ke ditsela tsa monna ena ntse ya bontsha bolela taba tsena hore hela fana ka dipelo tsa lona ho Modimo a re aheng a re ka ena bane ke hona moo re tlang ho boloke hona teng bebele se re hobane evangeli ya Kriste ke bohlanya ho ba tumelang jwale batho bana ba shebile motho ena ba re hona jwale ke bohlanya bo feletseng athe ba ya o timela ha a reka e fela e re tu evangeli e phatlaladitswe ho thwe Modimo o mong le o mong wa hamore e ne le molaetsa hobane batho bana ba re Modimo o kwana ebe ho thwe kwa a reka kwa hamore e o tlellang a reka e ntse etswa ke monamolo ka mo ho thwe o etsa jwang o ha ntho ena yeo re neng re lokela ho pholoswa ka yona empa rona ha re bone ka ntho e ka ra pholosa ya fela tu a reka ha e fela ya ba Modimo hore noe kenya diphoofolo tsa kena tse supile tse hlwekileng nke ha supa o nke diphetse 7 tsena tse ding o ikele tona le tshadi fela di kene athe tsena o nke tse hlwekileng o nke phetse 7 tse tona le tse tshadi ya ba di a kena Noe a fumana mahau mahlong a Jehova ha ba keta ho kena na re Modimo a re nka dijo Noe kena ka rekeng a kena ke ntse ke pheta molaetsa ona o ntse ke bua ka ona bana ba Modimo ke molaetsa o ke tlamehang hore ke o bue letsatsi le letsatsi ke molaetsa o le wena o tlamehang hore o bue letsatsi le letsatsi hobane Morena Jesu o atla haufinyana mme ha re ka mme a hole le rona jwalo ka kgaitsedi ya ka mama Kgetha sa boletse Jesu ha le siko ke lefu fela ha le siko Morena Jesu e ba ke lefu fela hobane o re o tlile o re be le bophelo mme re bone ka ho fetisisa ho latela buka ya Johane kgaolo 10:10 Noe ha ke ne ka rekeng Modimo ya ba o kwala monyako ha kwala monyako batho ka ntle ba tsheya ba re diphoofolo tsena di tlo tla di moja o tlo fella ka mono mohlolo ona wa taba empa pula yana tsatsi la pele ba bang ba ebe ke yona mohlolo ba bang ba bona khora fela go pula yana gele ebe fela ba tla khora he le monsena yana ha itse ena ya ba batla ba matha batho ba re ntate Noe re a dumela Noe a utlwa mantswe ya bona a utlwa mohlomong lentswe la motswalle wa hae ka ntle
haeba hona le motswalla ka ya mametseng ditaba tsena ke a o mema ngwaneso se ke ba etsa phoso nka morena Jesu ile morena le mopholosi wa hao hobane ditaba tse re tlang ka tobana le tsona di ntsho dimpe di a tshabeha yana pula motho a hlaha a o tla reka motswala noe motswala ngwana malume motswala noe ke a dumela wa tseba ke nne ke tle mona ke o kgothatse noe ke a dumela motswala hle bua le modimo o mpulele noe a hoeletsa lentswe le thothomela a utlwile bohloko a utlwiletse motswala bohloko hore motswala ngwaneso ngwana malume ngwana rakgadi ha se nna kwetseng hobane modimo hore ha kwetse ha o ya ka bulang ha butse ha o ya ka kwalang batho ya bele hona ba dumelang seo noe a se bolelang seo noe a neng ntse a se bolela but they were too late to believe ba le late ya hore ba ka dumela sena seo noe a ba bolella a neng ntse a ba bolella sona jwale nako ya modimo e se o tlile nako ya hore jwale metsi a metse batho ba mathela dithabeng tse hodimonyana empa ya ba hloleha ya ba metsi a ntsa meloa ya ba ntsa meloa bebele re ya ba diba dia phunya hohle mo lefatshe le dilong hona teng metsi a runya fatshe a theoha hodimo a tlala lefatshe batho ba kwenywa ke metsi bukeng ya tshimolo bana ba modimo ke a le qela ke a le rapela bukeng ya tshimolo kgaolo ya 14 ho tloha ka temana botshelela e re manyoloi a mararo a ne a tshwere molaetsa wa manyoloi a mararo molaetsa ona ke molaetsa o nna le wena go hlokang ke molaetsa wa tlokotsi molaetsa wa tlokotsi o fetang kapa o tshwanang le wa noe empa wona ke molaetsa wa ka le wena hwane ke molaetsa o ile nalane e fetileng yeo bile reng di ba hlaetse bonowe hore be mehlala ho bona ba hlaetsweng ke mehlala bofelo e be ditemoso rona taba e ka pela rona ke ena molaetsa wa lenyolo la pele Johanne Mosenurure hape ka bona lenyolo ile le fofang mahareng a lehodimo le tshwere fankgidi ya ka mehla le mehla ho ibolella bohle ba haile lefatsheng ba mefuta yohle ba merabe yohle la ho eletsa ka lentswe le phahameng la ka ntshaba modimo isankganya ho ona le humamele ya ntle le hodimo lefatshe le le watle le diba tsa metsi ibe ke mang ya entseng taba tsona ha e se Jehova na hona le modimo o rapela ngwaneso ha e se ya entseng mahodimo le lefatshe le le watle le tsohle tseo tsona mme nthaila e etsa ke hore ka mora hore a etse dintho tsena kaofela ya ba wa phomola morana Jehova ya ba o beha letsatsi la bosupa ka thoko mme ya letsatsi lena e tla ba pontsho mahareng a ka le lona ho ratela buka Ezekiel kgaolo ya 20 temana ya 20 Ezekiel kgaolo ya 20 hape temana ya 12 ire le hala le tse sabata tsaka hobane ke pontsho mahareng a ka le lona mme le tla tseba hobane ke nna Jehova ya le halaletsang mme le tla tseba hobane ke nna Jehova ya le halaletsang bana ba modimo morena a letsa hantle lenyolo la bobedi bebele re la re o ile Babilona motse o moholo hobane o misitse ditjhaba tsohle veine ya bohale ba botswa ba ona Babilona e be e bolelang na Babilona e bolela pherekano e be ke efeng na eo ho buang ka yona mo pherekano ke hore ha modimo a re ho etswe tjena
ebe motho o etsa ka tsela eo a ratang ka teng. Pherekano ke ho se nkele taba tsa Modimo hloohong. Pherekano ke hore ha Modimo a buile ebe motho yena o etsa ka tsela eo a ratang ka yona. Ebe o tswa ka taba tsa Modimo le taba tsa batho. Babilona ke lebitso le ile la fuwa motse ka mora hore bana ba lefatshe ba Haetora eo ba neng ba re ho Modimo re lo kopana le Modimo ha re batle ho qhala lefatshe jwalo ka Modimo a itseng tlala lefatshe. Mme re bona le hona tsena batho ha ba batle ho tlala lefatshe, ha ba batle ho ya hohle mo Modimo a batlang ho ba phela hona teng, empa ba batla metse ya ditoropo. Mme Bibele e re Modimo o ile ba qhala ka puo, yaba o ba fa dipuo tse ngata. Ba qalella ho etsa ntho ena ho thweng ke babbling. Babbling ke ntho e tswang ke ngwana ha re ka ho bua, mme puo ya ngwana ke puo e ferekaneng e sa utlwang hantle. Jwale Babilona ke pherekano. Ha o thwe Modimo ka ntle ebe motho wa rapela, ha o thwe badimo ka ntle ebe motho o rapela le badimo. Athe Modimo o re hey ke Modimo o boulelang. Go mamela nna fela, o se ke ba iketsa tshwantsho le se betlilweng, le ha le sa tse hodimo, le ha le sa tse mafatshe, le ha le sa tse lewatleng, o se ke ba se rapela, o se ke ba di etsetsa eng kapa eng. Hobane nna Jehova ke Modimo o boulelang, o tlang bana ka baka la bokgopo ba batswadi ba bona. Jwale Modimo ha batle pherekano ho hang, o batla batho ba hlake. Ka mora go la pele le bua ka hore re tshabe Modimo, re kgumamele yena fela. Mme Modimo eo ke a entseng dintho tsohle, ya ba o phomola ka letsatsi la bosupa e le letsatsi la Sabata. Jwale la bobedi le re bontsha hore hey pherekano e feletswe ke matla, go tlela ho Jehova, pherekano e feletswe ke matla. Ho na le seotswa se taileng batho ka botswa ba sona. Botswa ba sona ke hore Modimo a itse tje ebe sona se re ha o etswe tjena. Ho kopangwa taba tsa borapedi le taba tsa Modimo tsa bokreste le ditaba tse sa reng letho ka Modimo. Athe Modimo o batla batho ba tle ba le jwalo. Ke bone banna ba ntse ba hlalosa mona hore Modimo na ke mang, empa Bebele ke yona fela bukena bana ba Modimo e ka re hlalosetsang seo Modimo o leng sona. Hobane ha re hloka Modimo, re hloka re bukeng ya hae mme re bale. Hobane ke yena a reng batlang bukeng ya Jehova mme re bale. Molotsana a fura letlela tsa hae, ke yona mona mo a reng mme letle re lokise ditaba. Modimo a rona o batla lokisa ditaba le rona bana ba Modimo, hobane tse tlang di le botho. Lenyoloi la boraro la latela a mabedi ao la ka lentswe le leholo, e kare ha motho a rapela tshwantsho sa sona, a nka letshwao la sona phatleng ya hae kapa letsohong la hae, le yena o tla nwa veine ya bohale ba Modimo e tshetsweng e sa tswakwa senolong sa kgalefo ya ona, mme o tla hlokofatswa mollong le sebaboleng pontsheng ya mangoli a halalang le ya kunyana. Jwale molaetsa ona wa lenyoloi la boraro ke molaetsa o tibileng ka ho fetisisa, ke molaetsa o re o hlokang ka ho fetisisa nakong ena bana ba Modimo. Nakong eo re bonang hore nako di a kgutsufala. Noe ha morwalo o tlile batho ba fedile, Modimo a qetile tsohle, mme metsi a theohile. Noe a hlollwa ke mohau ona, yaba wa makala hore athe mohau wa Modimo o mokalekale na. Ha bona naha yohle, batho ba neng ba tseba bohle ba se ba le siko. Dibaka tsohle tseo ba neng a di tseba di timeditswe ke metsi, e le bopaki ba hore jo Modimo athe o mokaka, athe o lerato hakaka Modimo wa ka, athe o nthatile hakaka ntate. Monneno ya ba o hloletswe, a hlollwa ke dumela ba ho nyoloha pina e binwang ke monna wa Mosotho ka hare ho yena. Ha ke letse ke le mobi ke le ya khesehang naharaba
etsandibi na ki bonwi jwa joki mo sholo ha ki ratwa lena karato le likalo leo ki morena noa bina pinena a hlomohile a bina le bana ba haya na bana baka ha re bineng mohlolo ona o re fumaneng ha ona letho le o re lentseng empa ntwe le entseng ke hore ke la ka utlwa modimo fela ya ba modimo o nketsa ka mohauo wa mpoloka mohatsaka le wena bana baka re bolokilwe tje ya ba hloletswe lenyolo ile na la boraro la re motho hanga letsholo la sebata phatleng ya hae letsoho la le letona le yena o tla veini ya bohala ba modimo e tshetsweng e sa tswakwa bana ba modimo ke hloka ho hlalosa ntho e mona sebata se ke nna letsholo le ke nna ho le nka phatleng ke wetsang na ho le nka letsohong ke wetsang na modimo o bua le rona ka dikelello tsa rona ore selekane se setjha ke sena se ke tla se etsa ke hore ke tla ngola molao wa ka dipelong tsa bona ke tla ngola matlapeng a dikelello tsa bona hona moo ke hona moo a kenyang molao wa hae hona teng ke hona moo a kenyang letshwao la hae hona teng ha o sheba kgaolong ya bosupa ya kgaolo ya tshenolo na le modimo hore manyolo yana a tswile jwale manyolo yana ho thwa tlo senya lefatshe ya ba le le a thiba le ho butleng se ke la senya lefatshe re so tshwae bahlanka ba modimo wa rona diphatleng tsa bona re so kenye molao wa modimo wa rona diphatleng tsa bona modimo o kenya molao wa hae diphatleng tsa bona mme letshwao leo modimo a le kenyang haholo diphatleng tsa bana ba hae ke letsatsi la bosupa e le letshwao la hae letsatsi la bosupa ke pontsho pakeng tsa modimo le bana ba hae hobane ke letshwao le bontshang hore modimo ke yena ya entseng batho ke ya entseng tsohle ka ho a re phomolang beke le beke le bontshe ditjhaba tsohle le bontshe tlholeho yohle le etse reference ho nna ka letsatsi lena letshwao la sebata ke nna bukeng ya Ezekiel kgaolo ke ya borobedi Ezekiel kgaolo ke ya borobedi temana ke a 16 Ezekiel kgaolo ke ya borobedi temana ke a 16 yona ere ya bonkisa le balele ka hare la ntlo ya Jehova mme ka bona monyako wa ntlo ya Jehova pakeng tsa mathulele a letare banna ba batlileng ho etsa 25 ba furaletse ntlo ya Jehova ba tarebile nqa botjhabela ba khumametse letsatsi nqa botjhabela letshwao la sebata ke letsatsi la letsatsi Sunday tsa mo batla ditaba tsena mme modimo o tla re thusa ke tlo sia dinomoro tsa ka letlapeng la rona mona tseo ke tla kopa hore ha ona le potso o tlo o botsa ditaba tsena le boteng lena mo ya gabane mona mo shebeletseng mo rona teng ntate le tete o tla sia nomoro tsa hae mo o tla sia nomoro tsa ka o tla sia nomoro tsa ntate Modifi hona mo o tla sia nomoro tsa ntate Seiso hona mo e le hore potso e ba ne teng tabeng ena ke tata mo bua ka yona kapa tabeng ena eo ke rutang ka yona ka jeno lena re tle go potsetse yona o ka re etsa WhatsApp e be re sala morao taba tsena mme modimo o tla o fumantsha mahau ngwana modimo bane ntho e tlang re e bibile e ya tshabeha
bana ba mehleng ya Noe ba ile ba tobana le metsi, empa Modimo o re rona ha e fela ba sa fumana mohau mahlong a Jehova, re tobane le halefo ya hae e tshetsweng e sa tswakwa. Ho batho ba nka letshwao la sebata ba bile ba se kgumamela, ba nka letshwao la sona phatleng tsa bona e ka se tang letsohong la bona. Letsohong ho mpa ho bontshwa fela hore ke ntho eo re etsang ka yona. Ha go utlwile e ba re a etsa ka matsoho a rona. Matsoho a rona a etsa seo go se utlwileng kapa se tswang dikelong tsa rona kapa se go se bolokileng kelong tsa rona. Ka mantswe a mang, ha e ba re nkile ho fosahetseng, ho tla bonahala ka matsoho a rona hore na a tla etsang. Ha e ba re nkile se nepahetseng, ho tla bonahala ka matsoho a rona hore na re tla etsang ka matsoho a rona. Morena Jehova a re hauhele, mohau wa Modimo o ntse o le kae? Nako ena Paulus o re ke nako eo mohau o butsweng open wide, o butsweng phenyeng. Ke nako ya nka morena Jesu ena e le morena le mopholosi. Hobane tse tlang di le botho, lefatshe le ntse le kopana kgahlano le lentswe lena la Ntate Modimo. Lefatshe le ntse le kopana kgahlano le sena se ntse re bile ka sona. Ke bone hore hona jwale ho ntso bua ka hore ho be le letsatsi le ikgethang, letsatsi la ho phomola, letsatsi le tlang ho bitswa letsatsi la malapa, mme letsatsi leo ho thwe ke letsatsi leo ka lona ho tlang ho lokiswa boemo ba sepakapaka. Mohlomong boemo bona bo tla thusetsa le hore corona e fokotsehe kapa e fele, empa ha o tlo tla ho kgethwa Sabata. Ke a o tiisetsa mona ngwana Modimo hore ha o tlo tla ho kgethwa Sabata. Ho na le monna ya nang le mano eo Bibele e reng o utlwisisa mantswe a lefifi. Ho latela phethoho ya sekgowa e re dark sentences. Daniel o la mmona monna eo, a re mano a tla tla letsohong la hae, a re eo o tla ba dutse e seng ka matla a hae, mano a tla tla letsohong la hae. Mme mano a mang a ntsa etsa ke yona na hore ho tlo kgethwa letsatsi lena. Tshwara mantswe ya ka hona letsatsi lena, letsatsi lena la 19 December 2020. Tshwara mantswe ya ka letsatsi lena. Ha hona letsatsi le tlang ho kgethwa ka ntle ho letsatsi la Sunday. Letsatsi le tlang ho kgethwa hore batho ba phomole ka lona ka molao o seng molao wa Modimo. Tshwara mantswe ya ka, ho tlo kgethwa Sunday. Hobane Bibele e se itse ka bona banna ba batlileng ho etsa 25 ba furaletse ntlo ya Modimo, ba shebile botjhabela, ba rapetse letsatsi. Morena Jehova a re etse hantle, a re hauhele. Noe ha tswa ka rekeng, o na le monyetla wa hore a ka phela lefatsheng ya ba wa phela. Empa wena ha o ka fumana mohau ona, o ke ba hlola ho phela lefatsheng lena mohlang batho ba welang ke tlokotsi e kgolo. Empa e tla ha o tsoswa kapa o fetolwa ha nka o panyaleiswa, Modimo o tla ba o nkela moo Kriste a itseng ke ya o lonisetsa bodulo. Ha ke se ke ile ke tla boela ke kgutle ke tlo le lata e le hore mo ke leng hona teng le lona le tla be hona teng. Morena Modimo a le hauhele, a le etse hantle, a re etse hantle kaofela. Tsena tse ba re bolokang ho tsona, molaetsa wa manyolo ya mararo, ke dintho tse bohlokwa ka ho fetisisa, hobane re tobane le tlokotsi e kgolo ka ho fetisisa. Nthena ya corona e rutile hore lefatsheng mo ke motsana, mme o ka hlaha molao o le mong fela, ya ba molao oo o latelwa e le a universal law. Ho na le universal law e tlang e tlo tla re batho ba phomole ka letsatsi le le leng, letsatsi la Sontaha, kgahlano le letsatsi la bosupa e le letsatsi la Modimo, e le letsatsi la Sabata e kgethetsweng Jehova. Mme batho ba bolokileng letsatsi lena ba bile ba dumetse morena Jesu, hobane bukeng ya Isaiah kgaolo ya 80:20 e re ha ba sae ka molao wa Modimo, ha ba sae ka molao le boprofeta ba Modimo, ke hobane lesedi ha le yo ho bona. Mme Isaiah o tswela pele hore ha o ka thibela maoto a hao hore a se ke a silafatsa Sabata, ke mo tla haola diphahameng jwalo ka e ka o kaletse ntsu.
tshepiso e kgolo tabeng ena ke hore o tla ja lefa la Jakobo ntata wa moholo. Mme taba eo ke tshepiso e ikgethang. Ke etsa thapelo, morena o etse hantle. Ke etsa thapelo, ebe o lakatsa hore o fumane mohau na. Ngwaneso, ebe o lakatsa hore o fumane mohau na, le wena o ka o fumana. Tsatsi le ke letsatsi la hao, o ka o fumana mohau le wena. Ke etsa thapelo. Ntate Modimo, re a o boka, re a o rorisa. Mobuhi ya kgabane ke enwa ya mametseng ditaba tsena tse molemo, ikwetlise bophelong ba hae, ikwetlise bophelong ba e mong le mong ngwana hao morena. Ntate, Noe o ile a fumana mohau mahlong a hao, le kajeno lena ntate o ntso batla re fumane mohau mahlong a hao. O batla e mong le mong wa rona a se ke a timela a mpe a be le bophelo bo sa feleng. Mme taba eo ke hore feela batho ba dumela ho wena, Jesu Kriste yo mo romileng, ba dumela ho yena. Hobane ke yena a reng e mong le mong ya jang nama ya ka ke tla mo tsosa ka letsatsi la bofelo. Ha o tshepo efe kapa efe ya lokelang re be le yona ka ntle ho Jesu ya re hloletseng. Re tlohela tsohle wena, ikwetlise ka lebitso la Kriste morena. Amen. Ba kgabane re lebohile mohlanka morena ntate Leteti, ke kgutlisetsa dithapo ho wena ntate. O leboha nna ntate. Ke leboha ka mosebetsi o entseng ka tshusumetso ya Morena Modimo, ka tataiso ya morena wa rona Morena Modimo. Ke bona le batho ba ntse ba ngola leboteng moo, mme puseletso wa re amen. Ha hona potso e hlahileng. Potso e nngwe ke hore ke Kananelo Godfrey, ke dumela ke ntate. O ngotse mono hore ke kopa dithapelo bomme le bontate. I'm a medical scientist and I'm worried about the vaccine that we're going to receive next year. My worry is is it the right vaccine from Almighty God, or is it one that is going to corrupt our DNA makeup? Ke kopetsong ho yena mono, ha re kwala hona jwale re tla mo hopola ka thapelo. Ke mang hape a ngotseng moo? Ha ke bone dikopo tse ding kapa dipotso tse ding. Ke yena ke ntate Kananelo. Ke kopa ka nako ena ha se a kopile dithapelo tsena, re tle re inamiseng dihlooho thapelong hape. Re tle re rapele ha re ntate morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste. Ntate re inela ho wena ka nako ena, re leboha ka molaetsa o song re file ona ka mohlanka wa hao ntate Moribe Lethapo. Ntate re kopa dintho tsena e se ka di ka dula dipelong le dikelellong tsa rona, hore di hae di re matlafatse Jehova. Ke enwa e mong wa bana ba hao Jehova, eo e leng medical student. O inela ka pele ho wena Jehova, o re o bona eka o tla qetella a tlameha ho qobellwa ho kena ho nka vaccine e leng hore ha na bonnete ba yona hore na e tswa ho wena, hore na e tla fela e thuse bophelo ba hae kapa e tla temetsa bophelo ba hae. Ntate ya matla ohle, re bitsa wena Jehova ya tsebang dikarabo tsohle tsa dipotso tsohle tse re nang le tsona. Re kopa o kene ka hare ho bophelo ba hae, o kene ka hare ho bophelo, ho maphelo a rona bohle, hore Jehova o ko nke taolo ya maphelo a rona ka nako ena ya corona. O ko re tataise ntate hore tsohle tse molemo tse tlang hore thusa hore pholosa, o tlo ko re senolele tsona, hore dintho tsena di tle ke re di bone, re di tsebe, mme di re tataise, re di latele. Empa Jehova, maano a diabolosi a senang wena ka sepapo, a senang thato ya rona ka hare ho ona Jehova, ke kopa hona jwale a santsane a le qalong, a santsane a le hona mona, ke kopa ntate o ko a qhelele kwana, e le maano a vaccine kapa e le maano a eng kapa eng a amanang le ditaba tsona tsena Jehova. Re kopa hore o ko wa qhale, o a senole e sa le hona jwale, dintho tsena di dule pepeneneng, o re bontshe tsela e nepahetseng Jehova.
mohlanka wa hao ke ena ka tsela e kgethehileng. Jehova o tlile ho wena a tlo kopa thapelo hobane a na le bonnete bo felletseng ba hore o wena Jehova ya nang le matla. Re tla ho wena ntate hobane o modimo ya sa kang a phoqa mang kapa mang. Lord who has never disappointed anyone. Yena Jehova eo re mo tsebang, wena ntate re a o mema ka nako ena. Re re lebitsong la Morena le Mmoloki wa rona Jesu Kriste, nka taolo ya maphelo a rona, nka taolo ya ntate Kananelo Godfrey Jehova, hore a tsebe mme a be le tumelo e tiileng ya hore nako yohle o ntso o tsamaya ona le yena. Ha tse mpe atamela Jehova, o tla di qhelela ka thoko ka manyelong ya hao halellang. Re kopa tsena tsohle re tshepile lebitso le matla la Morena le Mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Re a leboha bana beso. Mme re thabela ha le ntse le tlisa le dikopo tseo tsa thapelo kapa tsona dipotso tsona tseo ntate Moribe o sa hlalositse hore ha dipotso di le teng le no nna le di beha hona leboteng mona, re tla nne re di arabe hona bohle ho fihlela nako e tlang ha re teana ka nako yona e ne e tshwanang. Morena Modimo a dula le hlonolofaditse. Amen. Amen.